Saan nga pud no ti bagbagam, ay ba? Saan nga pud no? Ngayon iso ti pud no, Elmer. Adan sa bali nga kainayat ko. Iso nga lipatan na kon. Lipatan na kon, kabuta saan kan nga ipatpateg. Tandan sa bali nga lalaki nga ipatpateg ko. Idi kalman laeng. Programang kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno day ta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag nga malamyo aming nga sangapada papagayan, may kadwa nga aldaw para ti panakaiparang ti baro nga programa tayo dito yung Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ang masarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Ti programa tayo nga na Paul 1. Idi kalman laeng. Katbataran nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Elmer. Ni Elmer nga insina ti kaya nayat na ti first girlfriend na. Ape nga ta, anyang rason. And please share this program. Mga viewers, please share this program. Tapos dikas tagat saan lang tayo, tagdatanggay, no dikat adado tayo. Pamagayam kasi dati, kadwa tayong nag-service siyempre, my one and only Mami Merlin Pascual Ruiz, ni Nemris Jr. and family, ni Malin Ruiz Ojerio and family, sa Madarkin siya rin, Ruiz Gawin and family, kan si Pupukal and Nemris Studio family. Kalmastan dito yung programa, Idi Kalman Laeng, sumarasarano ang dagos ti KIK, wano kumusta kayo dahil kasing problem of today. Da kayo nga madamang agbibuya kada kami ta. Happy watching. Thank you. No na-share yun di programa tayo. Please share this program. Pero kita yung ti pagkasaritaan ni pagkayam tayo nga Elmer. Sa gudahin or ti surat ti pagkasaritaan ni pagkayam tayo nga Elmer. Kunanan dito Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi nga kastawan iti ragsak ko. Gabot ka maudyanan na inaklunen ni Eva, tinabayagan ni dardarirag ko apanagayat ko. Idi adda kampay lang iti high school manong nemi kitinugyakon. Nagkaradwarang kam ti elementarya ken high school manong nemi iso na lang tasang kaming agkabaranggayan kini Eva. Kat gabuta, managrigat kam laeng manong nemi, iti nagpaturupusa kon iti high school. Tinultulong ako ni tatang iti talon bengkag, kante panagtarakan ti dingwen. Panagmula iti nateng ken fruit-bearing trees. Saan matan nga nagbasa pa ni Eva manong nemi, tultulungan na ni nanang na ngagangkat iti labaanda, ka nagaramit iti kakanen nga mapanda isursuro no kasta nga tiyempo iti merienda. Uwan manong nemi idi pay laeng adda kam ti high school nga inaram kon ni Eva. Gabutay sutin bilang ko nga umuna ken mauding ayat ko. Napintas ni Eva manong nemi. Nimet matam no apagapaman apagbit nga matmatam kasla saan ka napintas ngem no napaot ti panang matmat mo. Nagrimat dagiti mata naman ng name. Morena. Saan nga napudaw, saan nga napugot. No di kita, patpada kam lang kayo manggi. Amat na makuna black beauty. Nabaglang manong name ti puon ti barukong na, wano ti barukong na imal o ti pamagin. Napudaw dagiti lupuna manong name. No apay nga makitkitak dagiti lupuna. No kasta manong name. Nga, mapangka magdidigos iti karayan, kat siyempre, makitak di na pudang ulupun.
Tasidag kami ti karayan manong ni. Masansan iti nga nagpaspasyar ni Suna, iti nagturpos kami ti high school kat saan lang siyak ti magpaspasyar. Ado ka mga kakaribal manong nemi. Ngam siyak ti ginayat na gabota, muna-unay, nasing petak manong nemi taong pa'y bisyok. Saan ko nga mudag sigarilyo, kadyak hayat ti minum ti arak. Nasing petak ko na kanagagetak, gabota, natulnugak kadag dinaganak kanyak. Idinto tadag iti kinarebel ko manong nemi kat ada. Sugador, mamartek, ken awamat lang langana, napyakanyak, nadamat langak manong. Iti dayta nga ron nga parang nga clone ni Eva kaniyak manon nemi inarakop ko. Uy, Elmer, makita natin ang tatang. Si Ring pa ilang datatang kininanang. Maragsakan na kami ni. Gabata ka mo dyan na. Imagine, 5 years? 5 years? Iti third year high school tayo, baga akong kagata I love you, di ba? Iti junior and senior prom, iti agkasalatang, iti Valentine's Day, third year, fourth year, o sa talon nga taon, sipod, santang agbasa. Nagasawa tayo? Ano nagasawa? At pagkikasar mong kanyak. At dan, baka nga, yes, asawam, kapagaradom, at akarison mo, at nakasaganan nga talon nga talunem. Ada, ay na. Data talon mo. Bustos ka Elmer ha. Ada sa nga keleng mo. Isuntot kang kanayon nga aradwek. Bustos ka talaga la. Saan ka di nga pepeso nga keleng mo. Di tantot pangitot kitak. Iti bunga tayo na yata. Inarakop ko manan manon nemi sa ako inamalan di kiti lips na. Wow, naglamuyot nga bibig. Kan nagbanglot isang aw naman ng nemi. Ibaglagid din, takas tamat isang aw ko, ta sana kagsigsigarilyo. Saan kam kuma nga nagrinok at manong nemi, no awan tinagpadlaw nga mangkit-kita ka na kami. Marami, nang nakagawit ka, da. Ni tatang naman. Si Kamin? Nagamanak na naraman akong naging bibig mo. Nagimas? Numabalila kumakit. Agasawatan, sweetheart. Sinata mo, pam. Ewan gayam. Mabalinan day duwa nga ramak. Rama? Dadog buburak na bigat. Alaman kan mailiwak nga. Agdigo sa karayan kan. Agsida iti jumping salad. Sige. Sana kahurot nga baybayan. Iti tuludnak itiri daw manon nemi. Nakailingid kami ni tiri daw. Iti taarahupet man. Naglalang man yung tinapaot na ganibibig mi manong nemi ka na-aprusak ti baroko. Sa ako na-aprusak ti legs na. Alan, inakingkan. Ito ito. Nagrinak kando ka di. Ito nag-asawa ta. Ngayon mabayag pa eh. Nakaragragsaka kasi mang pwede ti balay, manong nemi, imna imasen ti turog na tatang kininanang, kanda kiti duwa akakamsat ko manong nemi. Naragsakak pa yan nabigatan kat dadlaw ni tatang. Nasapa ka nga nakariing ha. Naiwayway mo na kiti kaldingan ako. Wandang, graman ti may sama ka. Ay wandang, di kayo matulungan sa jebangka kita. Tapay, hingga magbuburak at pipiknik. Mabalin ka rin na ito nga ramam. Mabalin nitang. Akit, umay kami, ba't ka na nanang mo tatang mo? Ay, nanang mo, akin na kakabsat mo. Sige, hindi umay kayo. Sadya ito ng mga aldaw. Untang. Ngayon, masapo lang mga ramid katilinong. Tapos saan nga mainitan unay. Hindi malpasa ka mamigat na rin so akong sadya karayan manong nemi. Alis tumat lang ti mga ramid ti abong-abong. Ageng ka, manong nemi nga dimtengan ni tatang, tapos kaduwak nga agburak. Dandanimin na maburak manong nemi ti may sa ngarama, hindi ta sumagpit-miten, de eba, kanti kabsat na, kanti kita dadumapay nga inawis na. Adun ka dito lamas na, Elmer? Umay ka agburak, kahit mo? Naka-short hat? Naka-short ka, naka-t-shirt. Baka ang mangipit kanyak. Ano nga mangipit? Sikat maipit. Ay, sikat mangipit. O mga adubukto nga sumurek.
Nagragsak kami manon nemi nang narumunagat adut nakala naburakan mi. Timulong da eba kadigdi kakadwa na manon nemi nga nangisagana ti pangal daw. Timulong da manon nemi nang dalus kadigdi lagdaw. Sa damay sa kanapandangala ti mangga manon nemi ti tiyempo ti mangga tadtaden mi kano ti mangba. Laukan mi pangrekado mi manon nemi ti jumping salad. Ada nagsigang iti tilapia manunemi ada pa nagtuno kadalinta di kiti bukto. Agaraman di kiti udang. Edi maburak min manunemi ti may kaduang arama. Tinaodin manunemi asangat mi sa amin nga linuto. Iyawid min ton ta nawid to peti sidain mi. Nagaragsak kami manunemi nga nangaldaw adu nga ang angaw ken katkataw. Ay, no kasta, dan nagkinawatan nyo kadati anak ko, Eba. Di lang rabi tata. Ay, tatan ko nang marunin. Nadayo pa'y lata no. Panagkasar ka, ubing kami pa'y laing ha. Sabagay. Alagay ti aramedam nga rod Elmer. Ang ganito magkita ti mabalin mo katarak nin nga duwa nga baka. Pagbalin mo nga talo, tap dumay mayat. Kuna ni Eba, una. Tanto na mabalin nga ilako. Akit, dajet allo, kukam to di maysa, na si bubugil nga baka. Isun to mapartindo ng kasawa kayo. Salang nga baka, tata, no di kat baboy pa eh. Ay, katuwin na. Ay, no baboy agad, no mabayag kayo pa nga sangang kasara, mamit andun to nga mailako, saan to masuktan iti buryas. Hindi kat kayo nga sawan nga, balayan to ti awag ko kada tatang kininanang mo. Kabilitan na kas tatang. No, yung tatang ko naman wen. Subuang ka man. Ala, dati na, da pula na. Ti, pula ti kipi. Sika da ito na pula ka. Uy, panamat kang kareto eh. Data, ulot tilapia. Sip-sipak. Kas parang sip-sip kuntok ita tilapia. Bastos ka. Uwan manong nemi masansan na ako nakasta mabaling nga burakin tinabang pipiknik kami. Uwan no kaya na kun manong nemi ni Eba mapagkumalata pas pasyarin ang sarongkaran. Kumusta? At adigid gundaway manong nemi nag-harvest kami tinateng kadatatang mapangkikanida. Ay, libre na ito anak ko. Uwan na. Para kada kayo maramanan nyo tibunga ti mula mi ni tata. Ay, nasya at managragalo ka nga agbalinto nga manugang mi. Ay, apo. Ni Eba na. Ay, napanjaili. At dinagas ka kasinsinan. Takano, dakman amo no. At dan sa iyam amo. Iyam amo dya kasinsinan kini Eba. Wen. Tsakla, manggita ti bagbagada. Manong nemi. Adan, talo nga bulan sipod, inaklunak ni Eva. Edit ano kasta mapangkupasyarin. Kumusta na ba? Kastoy. Ada magtrabahwak. Ijay, Jaylee. Agbanday kiti, may sa nga, grocery. May sa karigidagla ko. Nasya na kasta. Isot na pa namin idikin ni Shirley nga kasinsin ko. Kahit, stay inak, makagbakasyok lang ti binula, mamisan di makabulan. Di, sa jetot pang pasyarakan ka. Una, pambaram to, may gumatang ti tinapay. Manong nemi mamansansan nga mapanag di ili ti grocery kapag ubrahan ni Eba. Yung kaslalikan na. Eba, ambit lang. Uy, madabat trabaho. Nakagatag kamatan sa kari. Sabi nga slalikan na. Ipaharit na ngamin dito ti mangpasyar ka na kiti agtrabaho. Basta, numamonda ng boyfriend ka, baka ungtandak, lumakita na ka. Kasta ka di, uwin, iso nga, hindi ka agpatpadlaw. Ora tagbakasyon na ito ng Lunes. Makalawas nga, makalawas ti bakasyon ko. Sige, to Lunes ha.
Iti ammo kidi manunemi kadadda iti balayda kadidi nga Lunes. Sinapak tinapan manunemi agsibut ta awisik so nga mapang kami ti karayan. Ay, ini-eba ko naman ako. Uwan na. Ikat pampanaw da. Aday men, di magasking kuha na nga nakakutse. Sino dyan nga nakakutse? Yung Jackman amo. Ay, isuntot ti pagsalutsudam ito no sumangpat. Sumangpat siguro ito no rabi Napanak nga root iti karabyan na manunemi pinastrignak di pa. Imbag tayo may ka. Talagang umayak, ti pelabigat pampano yung ano. Kinantuan ko na ti nakakutse. Sinji nakakutse. Ni Freddy. Ti baro boyfriend ko. Ano ta ko nam? Ni Freddy. De kutse. Baknang. I'm sorry, Elmer. Ngimlipatan na kon. Gabutad dan sa bali nga, lalaki di biyag ko. Saan kan nga itin? Ni Freddy itan di patpatik ko. Iso nga lipatan na kon. Sa agagang angaw kasta. Eba, saan agagang angaw? Naskan nga maamong itan, tapno saan kan nga mangnamnama kaniya? Papagayam, kasi lagayam ti kinarukup, ti panagayat ni Eva. Iti relasyon da ni Elmer. Anan to nga dati sumarunong mapasamak papagayam. Padaanan nyo, kahit neto ituloy nga iba sa mandamdama papagayam mi. E tayo ituloy papagayam nga iba sa dati pagkasalitaan ni Elmer. Mabalin nyo matigsurat. Kaya, surat kayo. Hanyo lang itindog, natindog, J. Dired Manong na yung pangibasaan tayo. Ituloy tayo nga basahan ni pagkasalitaan ni Elmer. Manong name jak maawatan tiriknak iriday di aguntaw Iti pa nangulit-ulit ni Eva nga dan sa bali ngay patpateg na nga dikot second back ng kano. Ti pa nang ibagbaga na manong name nga lipateg kanon. Kahit ko kumaidi nga arakupen. Uy! Saan da nga gaya na yat? Nakarakupen. Pakatayak numapukaw ka. Eva. Pakatayak numakapukaw ka. Awanin ti sarsarbik padagbiag dito lobong nupukaw ka. Iba't pati kaunaya daking katiragsakin biyag ko. I'm sorry, Elmer. Kasta lang di biyag. Biyag kinayat. Saan nga na ikari nga si kakin siya? Iso nga, agawit ka nung ganasikan nga pa rin tumagit sa nguanam. Kanarakupik na ginisakam. Tapnong bakpakasya ka. Awanan ti mabalinta. Nasakit na itong inaramid mo. Iyawan ti maramid ko. Nagbalo mo tiriknak, hindi mamaamok ni Freddy. Ni Freddy, di kotse. Di adal, pinasitrabaho na. Mas gwapo ng ka. Sorry, Elmer. Awati mo ti kinapudno. Saan tagang kagasat? Agawid ka. Awan nga rin tinaramidak manong nemi nga magsangsangit ak. Dandanugag ti angin manong nemi. Ti kasakit tinakam ko dagiti bibig na laing tinaramanak. Diyak pa naramanan ti bagbaga nga tilapia manong nemi. Napupuutan diriknak di ba nga sakit may sangat tiyanggi. Ading, teman may saman lang puti nga, Jean. Hoy, manong Elmer, di ba saan ka gininom ti arak? Dito barangay tayo si kalang tiyan na uminom ti arak, api gumatang ka di Jean ita. Mabaling ka din gumatang? Kanino mat dito'y? Manong met, aping agpartek ka. Dinaksamat malasin. Aman malasin ka. Ama mo ka. Sikat inalada na merced nga agbantay ti Tianggi da sang kadi. Owen, dito ti pagtrabaho ak. Agbantay ti Tianggi para lako. At met sabali nga pangalan ti trabaho.
Siya ni Ising. Amok ang si ka ni Ising. Tagapasukin ka, han? Mom, amok ka ron. Kabagyan na na Merced. Antik isuna. Di na pimpinas naman kaglako ti asin. Si Kamat, so dati ang trabaho kidi Ng kabuta, kaya nga pagbantayan dito, hindi siya akong tinagbantay. Basta rin makita ka kang lumabas. Pukpukawang ka, dinakpekas kaso. Gapo ka dito, ada ni Eva. Dito nga rin pagbarte ka. Tapay. Insi na nak eh. Gapo ta, adan boyfriend na nga ti Kotse. Amom, kat imay da na minsan dito eh. Imay da nagmerienda dito eh. Nangig ko ti saritaan da. Gusto nga amok. Ano saritaan da? Problema ka nun ni Eva. No kasanong panangibaga na ken ka. Nga tinakan kayat. Tani Freddy ti kayat nan. Amom pa nga Freddy ti. Amok. O ita, namuamon. Insena na kan. Gusto nga agbartek kan. Mabaling ka di. Ika na kong tiarak. At pagbayad ko. Ay naya, Elmer, saan nga makatulong kang kati arak? Apay, may mesa ka dilang ti babae dito lubong? Kitain na. Ha? Napintasak mo ito. Naurnos ba tingipan ko? Nabangnot sang aw ko. Puri tagapasukin nak lang. Napintas kami mga tagapasukin na. Nangruna ka na kita agnay itigit ti baybay. Ama mong ni sino? Ni LB. Ama mo ka. Nasawa ni Manong Ruben. Ama mo ka. Hindi kita nga rin taga Pragata. Ay, ni Tata Urbano, kininana Milagros, kini Manang Belen. Ama mo kita. Ni Idor alias Lawin. Ang ganda mo ka. Yung saan nga agbuy-buya na dyan. Radyo lang pagdagdagan na. Diyan ka mo pagbuyain ni Adele, yung cellphone na. Among gamit na. Kita ulit man pa ni Ujong, na Bautista di San Juan. Di asawan si Heli. Kinuray pa ni Kagawad sa ni Pasko di Santa Catalina. Kadugayam ti mo. Naiyaw-awan kun manong name iti arak. Kaya talagang sanak ng inikkan. Inikkan nak di manong name iti motibo. Yung mga kasla. Naagasan mo lang di sugat ti pusok man. Ngayon nalidaya ka dimteng dito balay, manong nemi ka dinamagadagos ni nanang. Apay, kasta ti rupa manak. Nang mapatangak ka di. Husto ti damag nga agwarwaras. Damagan niya. Nga, ang datikot siya mangiluglugan ka ni Eva. Uwanan. Nagsina kami. Patpatig na ka nun, dahil ka nung nga predo, patpatig na. Kaya magmangarod anak ko, tasag ka nga nang yawid ti arak. Ninanang men, amam katawa. Tinamnamay ka talaga nga agrong-rungaab ka kuma. Nga kahit mo tagbartek, naman pa di mo pa napadpadasan ti minom ti arak. Saan ko nga ramitin dito, nanang? Dapat lang anak ko. Saan lang nga kasya ti klase na nga babae, nga dahil nga Eva, iti bang dadail ti biyag mo. Madlaw ko madkait. Nga niya na, nga dagar-garaw na. Ninanang met, kung nadaitan ta. Amom, imbagkid din tanagsina kayo. Ibag kumakumat kang kakit, nga kayat nga baling nga manugang dahil nga babae. Ala, ninanang, alalain ka maturo gayon. Lipate mo dahil nga Eva. Kalpasan ti makalawas manong nemi. Napanak nagtugtog, iti ayan da ising. Nakaregap kamen, awan taglakon. Boses ni ising. Ising, ni Elmer detoy. Ay, nakaregap kamen. Umay ka pa siyara yun. Hanya? Mabit lang Elmer. Nakaragsak ni ising nga nang pastrek kanya nga nalipatan na pa yun manong name hindi na malagip
Nga pag arwaten ti maturog at narwaten nagat ang minar ti barukong na magkita ti bungay naman naglapsat ti sukog ti parukong na. Ay, hala, Elmer! Samon nga siraan. Ah, ala, tiga. Nalipatak ba tinapan nangisubli ti barak kang maturog ako kumangkat? Sa mga saraan. Ala, sa may katanti imak, titakyan ko nakasarati. Sa mga saraan ko nakat. Apurusak lang talaga naman ha. Ha? Ala, Elmer ka. Apa yung ayayaman mo tinti. Timansanas ti barukong ko. I love you, Isin. Mamatak ba't narod ko ma? Nga nalipata mo ni Eva? Uri di magasak dito eh. Nga nagsasalita ta. Nangrugi din nga nalipata kisona. Abi din ko ba nga pag agbarteka, gabolang ka na dyan nga babae, idin to dadakamet. Naimas ka siguro tatagapasukin ka. Talay magbagam. Apay kahit wala karamanan. May igamakon na eh. Ala, bakit mo makaringan ti? Sa dinulayan ti kwartong ka di. Kwarto, apay? Ti Magdera, sa ako sinakuro. Elmer, ala, gasawa tabi Elmer. Saan ba lang ako ha? Agurnungak pa'y. Para ti parang ikasar ko ka. Apay nga ron nga. Nga marami dan daytan. Itapay ta na narugyakon nga. Inaprapurusan to. Baro kong saan nga nakapagkadkad pa'y manunemi ni Ising. Nga da ito idi ti kalkalikagubak idi ka ni Eva manunemi ng jak lang maiturod nga ibaga. Nga da ko mapasamak ni. Ngem, harig na sang ko pa ni bagati I love you kini Ising manunemi ng dito yun. Ada kami ti unag ti kwarto na ti rabaw ti kama na manunemi ng agab-gabon kadagpadpada kami nga lamo-lamo. Nakaimimas dagiti bibig na naimimas ng ti bibig ni Eva. Uwan manunemi kat nagkarayam dagiti dakulap ko iti barukong na. Aging gabi mabanda giti bibig ko kat naguma akon nga nagkinikidnit kadagiti napintas ti sukog na mansanas iti barukong. Kat napadasak pa yan manunemi tinang sipsip ti ulo ti tilapia. Dahito kayan sapsapulik nga tilapia manunemi. Nagiming manunemi at tilapia. Nagmaris rosas day di nga rabi manunemi ta sa anak ka nagawawid. No di kat nagkada kami, kat nagpapas kami tiragsak. Virgin manunemi niya Ising nga tinagikwak. Hemidita, sakbay ng glawag, agawid kan, ang mga numariingan na kanianti. Agawid kan tinaklotanan ti store. Baik tuman na rabi ha? Nabi ko mo, kung na. No nagmaya, naglaing gagayong ngagsapsap ti ulo ti tilapia. Nakaragragsakak gabukin ni Ising, naragragsakak ngem idi tanubiak ni Eva. Nasansan manunemi nga mapangko sa rungkaran, kadadadi kiti kundaway nga sa anak nga umbihan ka puta. Makadlaw sabad di antina. Saan nga maturog aging ganjak agawin. Hanga bali ko na. Ayabak to iso na mapagkamagburak. Yung di makadagas umot pamanawan na manunemi iti tsanggida. Saan nga napuputan ti panaglabas ti panawen manunemi inem nga bulan sipod na gayan ayat kami kini Ising. Iti na minsan manunemi nga nagpailiak tada mapangkugatangan. Nakiktutak hindi makitak ni Eva. Dagdakilan ti tiyan na. Mas nakiktot. Elmer? Kaano pa ka nag-asawa kay ni Freddy? Di ka ba nadamag? Hanggang mo pa nag-asawa. Sabi nga ron, ay ito na may anak mo ta anak yo. Sundo pa kasaryo? Abay. Saan nga siya ting kasar na? Kasta? Abay met, kunak man lang napudnukin ka.
Ti madlagayam kinamabayik ti kinalikaguman na kanya. Hindi baga ka masikukak. Di ba't na nagpakpakita? Aging ka na damag kulangan nga. Agasawa ni Sona. Di naman mo kumain matindaran tayo bagam nga hanga matuloy ti kasar tapno ta masikakit masikog ka. Diyan ka matinin na namin. Kumusta ka, Nilmer? Di na kumay pasyaran niyo balay? Ikatumay ka tumasyaran na. Kumustaan ka? Siya ka di ba lang tipatpatig mo? Ipatpatig ka, kasgayem. At dan sa baling ipatpatig ko, kan mas ipatpatig ko. Gabot ipatpatig na tumutunay. Ni Ising. Tay, ba't tayo yan na na Merced, nga tagapasukin? Adabayin mapaspasamak ka na kami, ah? Siguro, numasiko kagmatin ni Sona. Kami datan tumatan nga ikasar ko yung Sona. Sige pa ya, ba? Gabot ha, adanas ka nga gatangik. Bye. Madlaw ko manong nemi tinalaos a panagbabawi iti rupa ni Eva. Iti talyawag isunan sakpay lang tisip-siputan na. Nagasla makitak manong nemi nga gilgilap dagiti matana. Agsangsangit, agbababawi, kasta nga ta. Uwen manong nemi napadasak man tinasugatan ng dagos nga naimbagan day tanga sugat babaen kini Ising. Kalpasan ti makatawen manon nemi nga relasyon mi kini Ising ibaga na mutin kanya. Elmer, apay, dato tilapiak, apay, dakil buksit na. Baka adabugin na, tama, adabugin na, kabota masikuka ko. Nabugyak gayo ang tilapia. Di, agasawatan. Napagkam nga rod ng asawa manong nemi dya pasukin kat dito lugar mi syempre tinakaangayan ti kalaysa. Nakaragsak kami manong nemi tinaisagana nga nasya at naman pa simple laeng kakasar nga naragsak kami itinagbalin nga asawa. Nakaipatakdar kami manong nemi ti bukod mi nga balay kini Ising dito abay matlayang ti balay mi. Adan inted ni tatang manong nemi nga panakabagi ka pagmulaan na bangkag kastamaten ti talon. Kan kastamaten ti lugar nga mabalim mi nga pagtarak nan ti baboy manong nemi. Sa nang isariping kami iti mabaling nga pagbantayan ti asawak nga tiyanggi. Taadayo ti tiyanggi ti ayan mi. Iso nga naadaan kami ti Ising sari-sari store. Iti agdama manong nemi talo dagiti nagbalin na nga bunga ken bugi ti tilapia manong nemi. Ni Elmer Jr., ni Jennifer, kastamaten ken ni Daniel. Nagasamo maten dagiti duwa nga kakabsat ko manong nemi ket da kami iti asawa ken iti anak mi tinaiden na kadatatang ken ni nanay. Di mapaman manong nemi ken ni Eva talud digit anak na. Puro panganay manong. Gabuta, may isang anak sa bali nga lalaki. Talo nga lalaki, iti talungan. So nga siguro kayat na agpaputot lata ka digit sa lalaking maawan ti kasar. Talungan tin digit di bunga. Titilapia na manong nemi. Dahito iti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman ak unay ti anus mo nga nang ibasa. Sabi kumata damat na ibatik nga adal. Kan pagsarmingan ti biyag kadagadipadag nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong nga idi kalman laeng. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Elmer. Thank you matkan ka Elmer, iting ka pa nagsurat.